Amar nenyawo ezinhle, sithanda sami. Nje baby. Ah babe, hayi ngiyakutshela ayilana no. Thanks baby ne. Ah uyahamba enhlizweni yami ngalezi. What are you doing, Sasha? Kude la ngiyakhona. Okay, you know what babe? Kusasa afana la embombela sebangithatha kancane. Soqalile. Cobo. Bakujwayela. Butshela tingakujwayeli letingebelele. Bona babe, I need to use the big car kusasa. Victor, ayina petrol imoto yami. Ah ngoba isebenziswa yima yena petrol. But Victor ngikuthengele a brand new car sithando sami inzabe ungahambi ngemoto yakho. Babe le moto incane. Mina ngibabonisa into ezinkulu. Yazi mina ngumuntu wento ezinkulu angithi. But baby wena ungicabangele really I'm not happy about this. Angijabuli indlela longiphatha ngayo sithando sami. Hawu sekunjalo namhlanje. Mina ngikuphupha ngihamba ngicabanga ngilele. All of a sudden angisakucabangeli manje babe. Mara sami sikhuluma mina nawe sigcineni nje ukukhuluma nje ngezinto nje zethu zomthandano. Into esikhuluma ngayo amakhadi wakho ngathi kusekhasino la. There's so much terms and conditions ngathi sekuyi-furniture shop la endlini. Victor ngisho ukuthi mina ubungicabangela phela le mali ngiyisebenta Mina kamatini. ngikucabangeli. Usebenzisa imali ngathi mandongmane. He mina futhi sengumuntu ongumani manje. No baby vele ngicela unginike likhadi lami lasebhenki libuye kimi. No, let's just draw a line manje. So kunika ikhadi lakho ngoba yinto oyifunayo. So kunika ikhadi lakho, nginikeze imoto yakho, ngikunike nempilo yakho then ngiphume ngihambe la. No baby. No, ngiserious. But angisho Mara kuka ingaki mina njalo ungitshela ngekhadi ibank ngathi kusekhasino la. Wait baby mina Njalo if akusimoto amakhadi, if akusamakhadi ngathi sesihlanganiswe lezo zinto mina nawe. No. Sohlukaniswa yizo futhi. No wait baby angisho njalo hawu. Ufuna uthini? Bengidlala baby ungakwendi lokho. Ngiyaxolisa sithando sami. Ah mara udlala Really, I'm kabi yazi. sorry. No akusinto ongadlala ngayo le. Ziningi into zokudlala le akusinto ongadlala ngayo zodwa le. Okay babe. Please baby. Ngicela uhlale nalo likhadi. Okay babe. Like seriously but ungaphindi on a real note. Hayi lidishiyele sithando sami. Okay babe. Ngiphinze ke. Mazonginika imoto enkulu kusasa. Yeah wena. Yeah. Yes of course Okay, ithathe babe, let me sithando get sami. something to drink now. Hmm? Yeah ithathe imoto. Hey, wena. Kodwa nawe uyaphapha Ah, yayisana hawu. That's into enkulu. Now come see you just now, ne? Sharp, babe. Ngiyeza.